Anthu a MCP ku Karonga ena akuti akufuna kuthamangitsa a Lighton Mangochi ku Karongako. Abatifuna kuwathamangitsa kuti basi azibwerera kwawo ku Mangochi. Anyway, ndiye tione timve kuti khanzi zikuyenda bwanji koma Apasta Shumba ali ndi ripoti lonse. Mwaswera banji makosana nonse. Nthawi ino ya kumasana ndabweranso ine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah. Ndabwera ndi nkhani imene ikufuna kuchitika ku Karonga, dziko lomwe lino la Malawi, kumene activist nzathu wina amene dzina lake amatchuka kuti Comrade Lighton Mangochi akumemeredwa chiwembu kuti athamangitsidwe boma la Karonga, akuti chifukwa akumayankhula zomenyera ufulu monyoza, akuti akunyoza mtsogoleri wa dziko, choncho zikuphunzitsa zinthu zoyipa kwa ana boma la Karonga amene anakula ndi mwambo, amene amadziwa kulemekeza akulu, amene amadziwa kulemekeza atsogoleri, amenenso amadziwa kunena kuti yes bwana pa zinthu zopusa. Ndiye Mangochi podzudzula mchitidwe woyipa umene ukuchitika ndi boma limene lilipoli, anthu ena otumidwa, anthu ena amene akudya bwino, anthu ena amene akupasidwa tindalama tochepa nkumati taziopsezani ma activist azipopa nkuzipanga ngati iwowo ndi anthu aku Karonga, komanso khangati iwowo auzidwa ndi mafumu a Karonga kuphatikizapo Paramount Kyungu kunena kuti Lighton Mangochi asapezekenso boma la Karonga, komanso asayankhule china chilichonse chodzudzula boma lomwe likulamulali chifukwa choti iyeyo siwaku Karonga. Choncho amuuza kuti Mangochi achoke, athamangitsidwe, kapena kuti asamuke yekha ku Karonga ndipo abwerere kwawo. Zimene zikutsutsana ndi malamulo a dziko lino, kukhazikitsa malamulo a tsankho, kufuna kupangitsa ziwawa mdziko la Malawi, chifukwa anthu aku Karonga si onse amene amakhala mu Karonga. Pali anthu ena aku Karonga ali ku Chitipa, pali anthu ena aku Karonga ali ku Mzuzu, pali anthu ena aku Karonga ali mchigawo chapakati ku Salima, Lilongwe, Kasungu, komanso madera ena a chigawo chapakati. Anthu aku Karonga ali mchigawo chakumwera monga ku Blantyre, Baraka, ngakhalenso Mangochi alipo anthu aku Karonga, Zomba, TikTok, kuyankhula maboma ochuluka anthu aku Karonga aliko, ngakhale ku Msanje anthu aku Karonga ali kumeneko, ena akugwira ntchito za boma, ena ma business, ena akukwatiwa, ena akukwatira madera ngati amenewo. Ndiye tikayamba sankho limene akufuna kuonesa anthu a boma la Karonga ngatidi kalata imene yalembedwayi kumulembera Lighton Mangochi kuti apangidwe chiwembu, kathamangitsidwe ku Karonga, ziyambisa ziwawa. Ine ngati mmodzi mwa ma activist Pastor Moses Shumba sindikulola zinthu za nyasi zimenezi zichitike mu Karonga, komanso zimuchitikire Comrade Lighton Mangochi amene ndi activist mmodzi mwa ma activist olimba mtima mchigawo chakumpoto. Sitikufuna kuti pasazitsanzo za ma activist amene mumawadziwa kapena amene munkawadziwa kale, amene lero lisakumveka, pamene boma lafika ponunkha, pamene dziko lafika pokhesa misozi, iwo ali chete
ndiye muzipereka zitsanzo kuti tinayi ndi activist kuno amwaungulu andani ayi. Nthawi ya mwaungulu si inoyi, ino ni nthawi ya ifeyo. Ndiye musaopseze activist wina aliyense. Ndikunyamuka ineyo ndikupita kukaronga komweko, ndikuti ndikunyamuka ndikupita kukaronga komweko. Mwanena kuti munyamuka mukupita kukaronga mufana mukathane naye Latani Mangochi. Ndiye ndikuti ineyo Pastor Shumba ndikunyamuka ndikupita kukaronga komweko to protect my dear friend Latani Mangochi. Ngati mwakhala mwaopseza ma-activist ena m'mbuyomu, zinatha zimenezo, zinapita. Munampangira chiwembu Mangochi, kukamugwira kukampanga kidnap ku nyumba kwake usiku, kuvala zovala ngati ndinu asilikali, ngakhale enanso anali asilikali, kukamugwira asanavale, kumpangisa manyazi pakati pa ana ake, ndikamutsekera. Ndinapita kukalonga komweko. Ambiri anu mukudziwa, ndipo ndinakayankhula ma videos ndili ndi Mangochiyo. Ndiye ngati ndinapita nthawi imene jayi, musaone ngati kuti ndikungoyankhula zaboza, ndipitanso ku Mangochi kukalongako. Ndikufuna amene mukufuna kukampanga kidnap kamufana mukamthamangise, mukampange zanuzo ndili komweko. Sindikutenga gulu la anthu, ndipita ndekha. Ndikakhalako ineyo ndi Mangochiyo. Ndiye ndikayankhulanso video kuti bwerani tili limodzi. Chimene mukupangacho ndi chibwana. Ngati akutumani mwadya ndrama kaya akutanini, mupeza polekera. Musatitenge ngati ife ntchito timagwira mosangalala. Sitimalipidwa, simumatilipira, timagwira ntchito momvera chisoni dziko lathu komanso mokonda Malawi. Ndiye mukamapanga zanuzo, zamubwerera zanuzo, mudziwe kuti mukhala ndi tsiku lothera. Musatenge ngati kuti ifeyo ndife anthu akuchikangawa. Ndipo ine sindikukwera ndege, sindikukweranso basi, koma ndikuti ndikupita kukaronga. Mawu awa ndikuyankhulira kuno mchigawo chakummwera. Mudzamvanso ndikuyankhula nditafika chigawo chakumpoto. Ndisamve, Amalawi akufuna kwabwino asamve kuti Mangochi wasowa, asamve kuti Mangochi wathamangitsidwa. Anapita kale kwambiri kukaronga asanakwatire, kukapanga business, anakhazikika, anakwatira komweko, ana ake onse wabereka komweko, ana ake onse wapa chichewa chimawavuta, sizati ndi mzika ya boma la Karonga. Ndiye musatumbwe, mukayamba zotumbwazo, mupwetekesa zibale ana amene ali kummwera kuno. Muvulalisa zibale amene ali chigawo chapakati, zone tikuwuzire ntuni. Sitikufuna ife dictatorship iyambireso. Sitikufuna ife boma la chipani chimodzi liyambireso. Sitikufuna magezonera kuti wakumpoto akhale kumpoto, wapakati akhale ku chigawo chapakati, wakumwera ayi. Malawi ndi mmodzi. Malawi is a one country and a loving country. Let us moving everywhere where Malawians are. Tisaopsezane papa. Timangoyankhula ife zathu, sitimatenga mipeni, sitimatenga zikwanje, sitimatenga zida zoopsezera anthu, timangoyankhula ndi pakamwa kuti wakumva amve, ofuna kusintha asinthe, full stop. Kumozo matengeranso kupangira zomuti ndipita konko tikamusamutsa ife, ndipo sapezeka mukalonga zimezo zichepe ndipo zicheperetu. If you are ready, you are ready for nothing, but we are ready for something. Let's meet there in Karonga. I repeat, ngati mukupanga zocheza, zoyesa, zoyerekeza, ndikubwera komweko kukarongako.
Paramount Kyungu ndi mfumu yabwino kwambiri, musayipatse kuyipa mtima zimene ife sitimazidziwa. Ndikuyankhulanso izi ndipo audio iyi ndikuyitumiza straight kwa Paramount Kyungu yolowa, imene ndi best friend wa ineyo, ayidziwa ndipo ayimvesera ndipo andiyankha ngati zimene zizochokera kwa mfumu Kyungu kunenatu kuti Mangochi asamutsidwe mu boma la Kalonga ngati nzika ya Malawi ino. Ndiyankhulanso pa video iyi, ndi VN koma ndiyankhulanso pa video. Amalawi tiyeni tikondane. Mangochi alibe vuto. Mangochi amangoyankhula kuchenjeza, kudziwitsa kwa Amalawi. Zikhale kwa inu kumvetsera kapena ayi, kusintha kapena ayi, koma Mangochi musampange kidnap, Mangochi musamuopseze. Masana wabwino. Ndine Pastor Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankoma. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.